Entertainment TV, aho twashitse muri ABG Bijoga, tugiye kuraba iyo club, twasanze harimwo abamama bakuze cyane, ariko tugiye kuraba imyimenyerezo bariko baragira, wamenga bara abakiri bato. Iyo ndi kumwe n'abandi ndaryoherwa. Iyo ntaba naryoherwa aho simbanza. Nzanwa no kuryoherwa no kunezerwa. Uraza aho tubereye muri mugwi w'intambo. Imyaka 15 iraheze jewe ndimwe. 15. Kandi rero imyaka nayo 85. Niyo ufise? Neza. Uri mu karanga, ntibakumpera amashyi n'ukuri. Usinyegeza imyaka, jewe ndabivugisha ukuri. Ego. Jewe ndi muri uyu mugwi nimva neza cyane, ngira ngo niyo noba ndi mu itiro nguma mbona umenga ndi kumwe n'aba bantu muri uyu mugwi. Nawutanguye kera jewe, nawutanguye mu 2005 ndi mu mugwi w'intambo. Icyo gihe nakorana n'abana. Ndahava ndagira amahirwe ndaronka aba bene wacu, tuva turiyunga, tuba hamwe, turakorana kandi twakoranye neza cyane, nta ngorane zahabaye. Ndashima rero kubona muri uyu munsi nshaje nkiri muri wa mugwi kandi tugikorana neza, ni iteka rinini. Si benshi babironka, si bya bose. Jewe uyu mugwi ni uw'imyaka, sikugira ngo ni uwa hirya y'ejo. Oya, ndawubayemo iminsi itari mike. Imyaka nabafise ntayo nibuka. Ngo abo bakiri bato ngomba yuko barampa akenge buhoro buhoro. Ego, biraboneka ni akagori ntukiraba. Oya. Mugabo nta ngorane y'amaso ufise? Amaso aranyishe. N'akajwi ni sawa, turirimbire gatoyi twumve. Akayaga kabo hambere. Ego, turirimbire nyoko. Nabaririmbire. Duhanure rero natwe abakiri bato kugira ngo tuzohore turonka ivyo, mbega ho biracabonekana? Erega ivyo naho wobirondera ntibemera. Agira ngo biragumye. Bishakira utuntu tworoshe. Basi. Intuza y'indagara n'intuza n'itomate. Wiyumvire. Bagaca bishiriramwo ubugari. Bagaca Ngo ni baminuza. umusosi bariye. Aho bariye ubugari bwonyene. Iyumvire ata n'akamaro, ata n'akamaro biza kutugirira mu mubiri yo. Ahubwo akanini akamono gatera abategetsi bacu narirya nabone mbona ubu nka nyene icyubahiro ari umunyakaranga akunda akarangana cyane cyane, nifuza ko bodushigikira. Ama nk'amashyirahamwe nayo iyo hageze ko bagira nk'amapibilisite yabo, natwe boduha amasoko, kuko kubiryoshya natwe turabishoboye. Natwe bakaduha amasoko nk'ayo maradiyo, ayo mashyirahamwe hari ibintu bakeneye kuryoshya ari pibilisite, tukabakorera kuko turabishoboye.